पोलिग्लट मोड एकै समयमा धेरै भाषा सिक्नुहोस्। पाठको विषय पकाउने क्रिया। तयार गर्नु। Preparar. Préparer. Preparare. Preparar. पकाउनु। Cocinar. Cuisiner. Cucinare. Cozinhar. काट्नु। Cortar. Couper. Tagliare. Cortar. मसिनो काट्नु। Picar. Hacher. Tritare. Picar. स्लाइस गर्नु। Rebanar. Trancher. Affettare. Fatiar. छिल्नु। Pelar. Éplucher. Sbucciare. Descascar. धुनु। Lavar. Laver. Lavare. Lavar. पखाल्नु। Enjuagar. Rincer. Sciacquare. Enxaguar. सुकाउनु। Secar. Sécher. Asciugare. Secar. उमाल्नु। Hervir. Faire bouillir. Bollire. Ferver. तार्नु। Freír. Faire frire. Friggere.
fritar, बेक गर्नु Hornear. Cuire au four. Cuocere al forno. assar no forno, ग्रिल गर्नु Asar a la parrilla. Griller. Grigliare. grelhar, बाफमा पकाउनु Cocer al vapor. Cuire à la vapeur. Cuocere al vapore. cozer a vapor, चलाउनु Remover. Remuer. Mescolare. mexer, मिसाउनु Mezclar. Mélanger. Mischiare. misturar, खन्याउनु Verter. Verser. Versare. verter, थप्नु Añadir. Ajouter. Aggiungere. adicionar, तातो पार्नु Calentar. Chauffer. Scaldare. aquecer, चिस्याउनु Enfriar. Refroidir. Raffreddare. arrefecer, पस्कनु Servir. Servir. Servire. servir, चाख्नु Probar. Goûter. Assaggiare.
Provar. मसला हाल्नु Sazonar. Assaisonner. Condire. Temperar. छान्नु Escurrir. Égoutter. Scolare. Escorrer. छोप्नु Cubrir. Couvrir. Coprire. Cobrir. फ्ल्यास कार्ड्स लनामा 180 भन्दा बढी विषयगत डेक उपलब्ध छन् र तपाईले रोजेको कुनै पनि संयोजनमा एकै समयमा धेरै भाषा सिक्न सक्नुहुन्छ। कोड स्क्यान गर्नुहोस्, यो डेक खोल्नुहोस् र आफ्नो भाषा संयोजन बनाउनुहोस्।